G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpawˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve kanˉ chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve, leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ aꞈ ceh mawˬ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi a nyi law k'o hk'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ meh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ. Ngaˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ pa taw Htaiˇ chaw yoˬ k'oˆ leh awˬ baˆ maˇ cawˬ cawehˬ te ve laˇ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o hk'aˬ hk'e le ve chaw le. A shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve, ngaˬ awˬ pon nawˬ haꞈ yuˬ laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ pon awˬ e haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ hpawˇ haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ miˇ ma haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ to k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ to le. Hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, oˇ hk'e te ve k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a laˇ awˬ lawn k'o hk'e leh oˇ hk'e te-oˬ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, bon yehˬ laˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Hpu taˇ keu leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Bon lawˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Taˇ na yaꞈ piˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e ceh lawˬ kaꞈ lawˬ loˬ. Nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ a maˇ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ bon hk'aˬ maˇ lawˬ kaꞈ nawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ te laˇ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu k'o G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ ve law. Lawˬ loˬ lawˬ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ, caˇ loˬ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, oˇ kaˬ lo hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ k'oˆ lawˬ le. Chi pa taw leh nawˬ lawˬ law k'o G'uiˬsha chi awˬ ga laˇ ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ ngaˬ hui hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw leh le, ga laˇ ve chi pa taw yawˇ ga laˇ ve, nawˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw leh, oˇ ngaˬ chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn taˇ k'oˆ. Teˇ pawˆ ngaˬ pa ngaˬ e maˇ heˆ neˉ ngaˬ loˍ laˇ leh hpu caˇ lawˬ e kaꞈ shu ngaˬ peꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ Liꞈ hpu e htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ ga laˇ maˇ g'a. Ngaˬ e ngaˬ shiˍ k'ai la loˬ kaꞈ naˆ geh ca lawˬ e laˇ ve, ngaˬ yaˇ paˍ chi ponˬ laˬ htaˇ k'o haiˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh, nyi ma pa leh Liꞈ hpu henˇ te ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a-oˬ k'oˆ ma, Liꞈ hpu henˇ hpu keu piˇ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le kaꞈ naˆ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ e ca lawˬ e ve, kaꞈ naˆ-oˬ ngaˬ pa ngaˬ e maˇ heˆ le. A loˍ kaꞈ naˆ-oˬ ngaˬ pa ngaˬ e maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve a loˍ kaꞈ naˆ le. Oˇ, chi hk'e daꞈ ve kaˆ te ve k'oˆ ve, ha k'ai ha chehˇ mawˇ. Shu maˇ keu laˇ k'o yawˇ piˉ laˬ chi kaꞈ hawˉ baiˬ leh pa teˇ Liꞈ hpu henˇ hpu keu a k'oˆ ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ haꞈ yehˇ leh yawˇ ve bon pa taw leh yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo huˉ a ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ pa maˇ heˆ kaꞈ ca lawˬ e tehꞈ tehꞈ k'oˆ g'a k'o, hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ geh laˬ leh Hkriꞈ yaˇ geh chehˇ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ ga laˇ-oˆ k'o G'uiˬsha awˬ ga laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga laˇ ve oˇ ve nawˬ G'uiˬsha chi nawˬ pa hpehꞈ ngaˬ pa hpehꞈ k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hkui tcuhˉ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw law k'o hk'e leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve Awˬ pa yoˬ. Nawˬ bon lawˬ leh maˇ ga laˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˇ ve Awˬ pa yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chi awˬ pa awˬ e geh ca lawˬ e ve le. Ngaˬ pa-oˬ, chi te ngaˬ e-oˬ, chi peꞈ-a k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e maˇ peꞈ laˇ mehˍ. Maˇ peꞈ laˇ leh, nawˬ chi ngaˬ pa ngaˬ e maˇ heˆ law lawˬ kaꞈ maˇ peꞈ laˇ k'o yoˬ laˇ. Maˇ heˆ. Maˇ peꞈ laˇ ve awˬ yanˇ k'o maˇ peꞈ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ pa awˬ e yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ maˇ yawˇ geh paw la ve pa taw. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ puiˉ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ tehˬ ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ehˉ 21 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'e leh Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, chi ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha le. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ teꞈ chehˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma teˇ hkuˇ e ceh piˇ ve, hk'a peu-eˬ piˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui maˇ ve ceuˇ caˬ awˬ lawˬ tawˆ yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ naꞈ uˉ te laˇ ve awˬ hk'aw g'a piˇ laˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, Saˍ laꞈ-oˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ dawˇ a ve hk'e le hk'a peu-eˬ taˇ k'oˆ tawˆ mehˍ, teˇ hkuˇ faˇ taꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e le. Nawˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ tawˆ k'o jaˇ la ve mehˍ k'oˆ laˇ leh awˬ g'a piˇ laˇ ve jaw cawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, teˇ hkuˇ faˇ ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkuˇ e ceh piˇ ve, hk'a peu-eˬ maˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ teˇ chi pun teˇ pun keu g'a ve, bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ g'a ve, caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ce leh awˬ peuˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ chi yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ taˍ nehˬ leh venˇbaˆ taˍ ve Hpaˍriˍsehˇ awˬ to yawˇ chi hk'e te ve. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Hpaˍriˍsehˇ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ g'uˇ ve k'o, laˇ awˬ hkawˇ k'o le, yawˇ awˬ to yawˇ loˍ ve, yawˇ cheuˬ jaˇ ve, yawˇ daꞈ jaˇ ve dawˇ ve le. Leh pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve, nyi ma teˇ hkuˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ a leh hk'a peu-eˬ te-oˬ ve hk'e le, laꞈ naw juˇ a leh chi a k'oˆ oˇ ve a k'oˆ, laꞈ naw juˇ a leh chi ve venˇbaˆ taˍ oˇ ve venˇbaˆ taˍ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, teˇ hkuˇ e ceh ve Hkriꞈ yaˇ le, teˇ hkuˇ e ceh ve Hkriꞈ yaˇ. Aˬ htoꞈ ma te teˇ hkuˇ e ceh ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, teˇ hkuˇ e ceh ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon maˇ heˆ, kanˉ awˬ pon. Kanˉ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve chaw la ve. Kanˉ maˇ g'a te k'o maˇ hpehꞈ, bon maˇ g'a lawˬ ve awˬ hpehꞈ ve, liꞈ hpu maˇ g'a g'aw ve awˬ hpehꞈ ve, kanˉ maˇ g'a te k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, kanˉ maˇ g'a te k'o hpu maˇ cawˬ, hpu maˇ cawˬ k'o maˇ g'a caˇ, maˇ g'a caˇ k'o suh ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui leuˇ ve le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw yaˇ lehˬ caˇ tuˬ a pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha nyi ma pui awˬ hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le a pa taw a shaꞈ teꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha nyi ma teˇ hkuˇ e ceh piˇ ve, awˬ yanˇ taˇ k'o k'ai mehˍ, maˇ taˇ k'o hk'e leh ngaˬ awˬ to g'a te sheˍ, ngaˬ awˬ pon g'a te sheˍ, kanˉ a yeˇ g'a te sheˍ, ngaˬ kanˉ te chehˇ ve pa taw leh le. Chi hk'e la ve, ngaˬ hui kanˉ a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha kehˉ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, kanˉ k'oˆ ve chi hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ ve, kanˉ k'oˆ ve chi jehˇ maˇ g'a ve le, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a ve, bon lawˬ maˇ hpehꞈ ve, bon lawˬ maˇ g'a ve, chi hk'e hpehꞈ a laˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve taˇ heꞈ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ hkuˇ baˆ e ceh ve Hkriꞈ yaˇ, nyi ma teˇ hkuˇ e ceh Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ, kanˉ awˬ ceh a yeˇ te chehˇ ve, yehˬ k'a ceh a yeˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te cawˇ, bon lawˬ cawˇ kaꞈ, yehˬ hk'aw k'a hk'aw ve kanˉ, yehˬ hk'aw k'a hk'aw ve awˬ lawn ceh tiˉ beh daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve bon kanˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ, hk'aˬ hk'e k'ai ve yaꞈ piˇ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, yehˬ k'a awˬ hk'aw ceh tiˉ beh daꞈ chehˇ leh, yehˬ k'a awˬ lawn ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ hkuˇ e ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce. Nyi ma teˇ hkuˇ e ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ ve maˇ heˆ le. Yehˬ k'a awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ yehˬ k'a maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ yehˬ k'a chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ yehˬ k'a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Teˇ hkuˇ ceh a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ leh teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'a peu-eˬ chehˇ ve mehˆ Pawˇluꞈ hk'e le, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yoˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ kanˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ yehˬ k'a htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve mehˆ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve mehˆ kaꞈ, bon lawˬ ve mehˆ kaꞈ, liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a yiˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ ve kanˉ a yiˇ uiˍ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ sheh shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ hk'aw k'oˆ chehˇ ve, liꞈ hpu g'aw law k'o hk'e leh, ngaˬ geh liꞈ yuˬ laˇ g'aw maˇ g'aw ve cheˇ nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o liꞈ hpu g'aw ve awˬ chi hk'e te tuˬ maˇ loˍ. Teˇ g'aˇ le le liꞈ hpu g'aw ve awˬ caˇ ve hk'e le hpehꞈ cawˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le cawˬ Liꞈ hpu g'aw ve awˬ caˇ ve hk'e le hpehꞈ caˇ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o hk'e le hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ shiˍ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ shiˍ maˇ na g'a k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve k'o ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve k'o ngaˬ hui maˇ g'a. Oˇ hk'e te laˇ k'o, venˇbaˆ k'awꞈ ca. Chi beuꞈ chi beuꞈ tuˬ maˇ cawˬ le. Cuˇ yiˍ mvuh la-oˬ, htaiꞈ mvuh la-oˬ leh, maˇ cawˬ ve oˇ htaˇ hk'e le. Oˇ htaˇ chaw mawˇ co-e htaˇ k'o kaˇ jaw ve chaw hk'aˬ hk'e kaˇ ve le. Mawˇ ve leh maˇ heˆ awˬ meh le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ geh chehˇ ve pa taw kaˇ ve. Chaw mawˇ co-e htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Yehˬ k'a bon lawˬ ve k'oˆ la k'o, oˇ heh hk'aw faˆ hkuˆ k'ehˉ ve ceˇ mehˍ k'oˆ la k'o, yehˬ k'a bon lawˬ ve. Oˇ g'aꞈ yehˇ paw leh awˬ ma peuˬ aꞈ nehˉ ve ceˇ mehˍ k'oˆ la k'o bon lawˬ ve. Oˇ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ heˆ shaˉ hkiˆ mawˬ la k'o yehˬ k'a bon lawˬ ve k'o, shaˉ hkiˆ maˇ mawˬ awˬ heˆ maˇ mawˬ la k'o yehˬ k'a bon lawˬ ve maˇ ca k'oˆ taˍ ve. A ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ na g'a ve pa taw, G'uiˬsha paˇ maˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ g'aw ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te ve pa taw, yehˬ k'a bon lawˬ cawˇ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi a yiˇ te cawˇ ve G'uiˬsha a loˍ yoˬ laˇ k'oˆ ve aꞈ maˇ shiˍ ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ kaꞈ ceh a yiˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yehˬ k'a pa taw leh ceh a yiˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yehˬ chehˇ kuiˬ haꞈ ceh pa taw leh a yiˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, yehˬ chehˇ kuiˬ haꞈ pa taw leh a yiˇ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Yehˬ teˇ yehˬ vuiˬ g'a awˬ k'o hk'e le, oˇ nyi hk'aˇ suh nyi ma sha awˬ le daꞈ awˬ teˇ pawˆ chehˇ kuiˬ cawˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ cawˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chi ve ceh yoˬ mehˍ k'oˆ leh, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ leh oˇ hk'e chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hpu taˇ keu ve G'uiˬsha kanˉ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh hkaˆ tawˆ tuˬ ve haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ g'a ve yehˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai leh g'uˇ suhˍ pawˆ awˬ tawˍ laꞈ k'oˉ k'awꞈ te nawꞈ a ve, chaw hk'awꞈ nawˉ pawˆ mehˍ tuˬ k'awꞈ te nawꞈ a ve, chaw pawˆ pawˆ awˬ tawˍ laꞈ k'oˉ k'awꞈ te keu a ve le, oˉ k'oˍ k'awꞈ te caˇ ve, a lo caꞈ hk'eu keu a k'o yehˬ kaꞈ puˍ puiˉ ngaw k'ai ve le k'awꞈ te nehˉ a laˇ ve. Nyi hk'aˇ maˇ suh le. Hpehꞈ awˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te tawˆ e. Taˇ te k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ cawˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˇ caˇ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui yehˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve mehˍ. A, chaw pawˆ mvuhˇ yeˬ tiˉ nehˆ law ma, teˇ pawˆ k'o hpu hk'ehꞈ k'awꞈ ca chaw pawˆ te teh. A, ceuˇ cawˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve k'o, yaꞈ piˇ oˇ ve shu keu piˇ mehˆ kaꞈ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ suh ca ca e piˇ mehˆ kaꞈ, shu missionary teˇ g'uiˬ geh geh ca lawˬ e piˇ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ le. Shu kaꞈ tcuhˉ tcaꞈ maˇ la gaˇ ve chi a yoˬ. Bon yehˬ te ve k'oˆ laˇ, laˇ awˬ yaˇ bon yehˬ te ve k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te ve le. Po htoˇ Kaoˍliˇ geh hpu lawˬ ve ceˇ, Kaˇlaˇ geh hpu lawˬ ve ceˇ, Kaoˍliˇ bon ca lawˬ la tuˬ ve mehˆ, Kaˇlaˇ bon ca lawˬ la tuˬ ve mehˆ k'o, yawˇ hui lawˬ tuˬ ve k'o, hk'e yawˇ lawˬ tuˬ ve kaꞈ shu htaꞈ hpu k'awꞈ piˇ leh yehˬ te a k'oˆ ve, nawˬ cehˇ ca dawˇ nyi k'o a yaꞈ a taw hteˇ k'oˆ hteˇ k'oˆ ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ a, chi hk'e maˇ nawˬ puiˉ ve hk'e le nawˬ hui cuˬ tawˆ la leh cawˇ caˇ leh te law k'o, awˬ leuˉ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ yawˇ heˆ heˆ naˇ naˇ te leh hpu leh shi oˇ kaˬ lo gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haˉ geh liꞈ awˬ hk'aw ca g'a nyi ka naˉ uiˍ ve nyi ka naˉ ehˉ hiˉ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e le cawˇ caˇ leh te k'o, awˬ leuˉ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui geh laˬ ve hk'a peu-eˬ te g'a k'oˆ ve leh mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ ve le. Shu te laˇ tuˬ ve haꞈ le, shu ga laˇ tuˬ ve haꞈ, shu ga laˇ puiˉ law k'o, a kanˉ te paˍ awˬ hoˉ chi teˇ g'aˇ ceuˬ awˬ lawn hpu ca laˇ puiˉ a law hk'e awˬ laˬ ve le. Maˇ ga laˇ k'o, maˇ hpehꞈ law chi teˇ g'aˇ hpu teˇ baꞈ kaꞈ ca la maˇ puiˉ law k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o yaꞈ taw jaˇ cawˇ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ ve oˇ ve ประธานาธิบดี teˇ g'aˇ tawˇ yaw ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ประธานาธิบดี Aˍmeˍriˆkaˍ ca te la ve, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ ve taˇ dawˇ. Nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le dawˇ k'oˆ ve, tawˇ yaw chi hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, nyi ma teˇ hkuˇ ceh G'uiˬsha piˇ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ pon, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon kanˉ le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve yehˬ gu te htehꞈ ve, a lo yehˬ k'oˆ ve daꞈ jaˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ca nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hawˉ yehˬ chehˇ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ aˉ po k'o te ve nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ, maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve ngaˬ awˬ daꞈ ve a chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'e leh maˇ daꞈ daꞈ ve chehˇ tcuh ve hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ bon yehˬ te a k'oˆ ve oˇ kaꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon lawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e loˍ ve maˇ nyi a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha ve yehˬ teˇ htaiꞈ te ve, nyiˇ htaiꞈ k'awꞈ taˆ e, nyiˇ htaiꞈ te kaꞈ shaˉ htaiꞈ k'awꞈ taˆ e gaˇ ve le. Te daꞈ awˬ kaꞈ chaw paˇ k'awꞈ te g'awˬ pui, oˇ paˇ k'awꞈ te g'awˬ pui awˬ leh meuˇ k'o nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ ve kaꞈ, po htoˇ loˆ shehˆ faˆ hkuˆ k'oˆ hk'e le k'ai sheˍ ve, maˇ nyi sha sha k'awꞈ hpehꞈ ve le. Hpu cawˬ k'o teˇ te keu peuˬ ve, taˇ te kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le, nawˬ mawˇ leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ a yeˇ te ve le. Yehˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma teˇ hkawehˇ tiˉ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le. A shu nyi awˬ nyi hk'aˇ suh ve aꞈ ceh a shaꞈ teꞈ ve. A lo, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ k'o hpu taˇ yehˇ ve yehˇ puiˉ caꞈ ma. A lo, chi a pa taw leh hk'a dehꞈ keu a k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi laˇ k'o, a lo chi hk'e te k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te, teˇ pawˆ hpu taˇ kaꞈ maˇ keu, yawˇ hk'aˇ yawˇ te piˇ k'oˆ ve, chi ve chi a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ le nyi ma teˇ hkuˇ ceh G'uiˬsha piˇ a ve, nyi ma teˇ hkuˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ a ve, teˇ hkuˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ a ve le. Teˇ hkuˇ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh yuˬ tiˍ a ve. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ cawˇ jaˇ ve maˇ ca hpehꞈ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍsaˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw bon lawˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ suh gaˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve ceˇ le. Poˬ htoˇ ha lehˬ ve liꞈ hkawˇ k'a ve zuhˆ, hk'a la k'o liꞈ hkawˇ k'a ve ceˇ laˇ. Maˇ heˆ vaˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍsaˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw bon lawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa-oˬ le, nawˬ ve a loˍ chi maˬ ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai laˇ, kawˆ chi maˬ ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai laˇ k'oˆ ve, kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve nawˬ dawˇ a nyi k'o, hk'aˬ hk'e maˇ maˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'aˬ hk'e maˇ maˇ dawˇ teuꞈ ve le. Nga nga k'oˆ k'o hk'e leh a, Maˍriˆ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ sheˍ leh yaˇ hu la tuˬ ve k'oˆ ve, haˉ chaw yaˇ k'o teˇ pawˆ teˇ shu haˉ pui baˬ pehˍ hpehꞈ ve te le teuˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ, htawnˍ hk'aw maˇ chehˇ. Chi hk'e le ve kaꞈ, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ mehˍ k'oˆ ve a, Maˍriˆ hpehꞈ puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e taˇ te ne ngaˬ suh la vaˬ k'o maˇ heˆ-oˬ. Leh awˬ hpawˇ hk'a dehꞈ heuˆ htehˇ hu a hk'e k'oˆ tuˬ ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ k'o, Yoˇsehꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Nawˬ teˇ geh maˇ zuhˬ zuhˬ yaˇ miˇ ma yaˇ k'ehˬ hpu tuˉ ve te hu a leh nawˬ hpawˇ ca te, chi ma nawˬ ca heuˆ e k'o a shu teˇ g'aˇ tuˬ tuˬ leh awˉ hk'aˆ paˍ cawˬ cawˬ ve, ca te law k'o k'aˍ ve yoˬ k'oˆ ve le, lawˬ hkawˇ ve naˉ shu ma lawˬ hkawˇ ve le. Chi ve hpaˇ nyi nyi yawˇ ve yaˇ maˇ heˆ heˆ kaꞈ shu yaˇ hu a ve kaꞈ yawˇ miˇ ma ca te heuˆ ve a lo dawˇ hk'aiˇ leh maˇ cawˬ law chaw la ve vaˬ. Chaw yaˇ chaw le. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw hpehꞈ la ve mehˍ Yoˇsehꞈ-oˬ. Taˇ hpaw e taˇ jaw k'ai, nawˬ Maˍriˆ nawˬ ve awˬ miˇ ma tehꞈ nawˬ heuˆ. Yoˇsehꞈ tuˬ la leh Maˍriˆ yawˇ ve awˬ miˇ ma heuˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve nyi hk'aˇ suh leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve ha lehˬ a leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve te gaˇ ve le a, maˇ te gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkuˇ ceh nyi ma G'uiˬsha piˇ ve, teˇ hkuˇ ceh nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui nyi ma sha ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve te ve, bon lawˬ ve chi hk'e te te laˇ ve le. Bon kaꞈ maˇ ca lawˬ e gaˇ-oˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca lawˬ e kaꞈ ca lawˬ e, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ pa la ve ceh tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw, ngaˬ hui bon lawˬ la paˍ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa tuˬ ve oˇ ve naˍ baꞈ teˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve a, liꞈ hkawˇ k'a cheuˬ ve, haꞈ bon lawˬ puiˉ ve maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha paiˍ pa tuˬ ve maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, awˬ, ngaˬ meh venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ca nyi nyi le. Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha mawˬ laˇ htaˇ hk'e k'oˆ le, oˇ, G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve law vaˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ le, nawˬ ve kanˉ te tuˬ ve ngaˬ maˇ keunˍ law vaˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shiˉ g'uiˬ beˆ laˇ leh, yawˇ ve meuˇ g'uiˬ k'uˉ a dawꞈ piˇ a htaˇ, oˇ, nawˬ daꞈ kehˬ peuˬ mehˍ k'oˆ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ la le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw chehˇ a mehˍ le. Nawˬ tcuh pui laˇ gaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ haꞈ tcuh pui aˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ chi oˇ hk'e k'oˆ ve. G'uiˬsha haꞈ mawˬ laˇ k'o peˍ pa laˇ ve. Hk'e ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve k'o, chi G'uiˬsha haꞈ hpuˇ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha mawˬ daꞈ tuˬ ve k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve a. Aˬ htoꞈ ma te leh liꞈ hkawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma nuˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma liꞈ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ dawˇ leh G'uiˬsha hpuˇ daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma pa la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e peh ve le. Nyi ma teˇ hkuˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, bon lawˬ g'a chi hk'e te laˇ ve, nyi hk'aˇ maˇ suh g'a maˇ g'a, bon kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ-oˬ. Yehˬ kaꞈ teˇ kaꞈ k'ai ve le. K'ai miˬguiˬ hk'oˆ ca mvuhˇ kuiˬ hk'e le. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ a pawˆ ngawˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ shu hk'e le te k'ai. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh le, G'uiˬsha ca ve maˇ heˆ, chaw nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ca ve. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ, teˇ hkuˇ ceh nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ huiˉ ma bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ ve chi, ngaˬ huiˉ ma pa taw leh peˍ pa la tuˬ, ngaˬ huiˉ ma pa taw leh daꞈ la uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha hpehˇ kuiˬ laˇ ve, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha caꞈ kuiˬ laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aˬ chehˇ leh, G'uiˬsha peˍ pa ve awˬ ceuˬ te tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma te tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te law k'o hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nyi ma teˇ hkuˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ ve, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh yawˇ ha lehˬ ve htaꞈ ceh g'aꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh, Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ kaꞈ shu paˇ k'oˆ maˇ le. Awˬ lawn k'o hk'e Liꞈ hpu g'aw k'oˆ, Liꞈ hpu chi g'aˇ hteꞈ g'aw k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi g'aˇ hteꞈ luˬ ve k'o, oˇ nyi shu k'oˆ ve Liꞈ hpu g'aw jaˇ ve te ve ceˇ, nyi nyi kanˉ te chehˇ ve nyi nyi Liꞈ hpu g'aw ve a shuˍ a laˇ k'o, shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve le. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ k'o, neˇ chi kaꞈ nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ hpehꞈ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve k'o, Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ g'aˇ hteꞈ g'a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve co ha hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, nawˬ hk'e te hpehˇ baˬ leh nawˬ Liꞈ hpu g'aw jaˇ dawˇ leh hk'e te te, neˇ haiˬ Saˍtanˍ va htaw ve nawˬ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ nawˬ g'a yaw e law k'o hk'e leh, leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ nyi Liꞈ hpu g'aw ve te ve, oˇ nyi bon lawˬ puiˉ ve k'o cawˬ heˆ mehˆ k'awꞈ te laˇ ve k'o hk'e leh, cehˇ kaꞈ hiˉ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ chaw laˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ g'aw k'o, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, teˇ hkuˇ ceh nyi ma teˇ hkuˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, a yaꞈ kaˇ ceh a yeˇ te ve le. A yaꞈ kaˇ ceh a yeˇ te ve, a yaꞈ g'a kaˇ g'a k'o hk'e leh po htawˇ mehˆ maˇ mawˬ sheˍ kaꞈ kaˇ cawˇ caˇ te ve cawˬ heˆ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ a yaꞈ maˇ g'a kaˇ maˇ g'a k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw kaꞈ oˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'e le le, Hkriꞈ yaˇ chaw jaˇ hk'e le, teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'ai maˇ hpehꞈ k'o, nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ moˍ yaˇ te ve maˇ te, teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon a lawˬ la mawˬ k'oˆ ma. Oˇ Christmas htaˇ hk'awꞈ htaˇ ceh lawˬ la mawˬ k'oˆ ma. K'oˆ leh, saˍ laꞈ chi ceˇ caˬ yaˇ na piˇ ve ceh ma, ceˇ caˬ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ saˍ laꞈ, ngaˬ hui hk'e le ve awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ chaw jaˇ leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ lawˬ maˇ hpehꞈ k'o, oˇ ha pa oˇ ha pa miˬ teˇ k'o pawehˇ g'a ca jaˇ lawˬ la le. Hkriꞈ yaˇ g'a chi hk'e le, kaˇ maˇ g'a, awˬ vuiˬ maˇ g'a, aˉ yaˇ maˇ g'a k'o hk'e le, bon yehˬ awˬ hk'aw mehˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw mehˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw mehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nyi ma teˇ hkuˇ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ mehˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hkuˇ baiˉ ceh ve Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e le hpehꞈ ve ce. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ po ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ceh a yiˇ g'aꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ le, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ, Pawˇluꞈ hk'e le ngaˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'aw hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa ve chaw. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa ve k'oˆ ve chi, nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te sheˍ htaˇ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve dawˇ chehˇ ve te hk'aˇ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpfuhˆ baˬ hpehꞈ ve. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ hpfuhˇ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ fawˉ mehˍ g'aꞈ dawˆ pehˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a mawˬ daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ maˇ la tuˬ k'awꞈ te ve a shaꞈ teꞈ hk'a peu-eˬ pa ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve chi awˬ hk'aw leh taˍ paw taˍ kuiˉ la kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chehˇ peˬ pa ve kaꞈ maˇ mawˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bon maˇ lawˬ puiˉ a mawˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bon yehˬ maˇ k'ai a mawˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ peu-eˬ g'a maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o, hk'aw hk'e k'oˆ gaˇ ve le oˇ ve chi, peˬ pa ve kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Shu htaˇ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, chiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ kaˍ lehˉ ceh awˬ lehˬ pawehꞈ ceh hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e hpehꞈ ve, teˇ hkuˇ baˆ ceh ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma pa leh a shaꞈ teꞈ hk'a peu-eˬ pa ve, dawˇ hk'aˇ pa ve, ponˬ laˬ htaˇ shu a venˇbaˆ k'awꞈ hk'e leh caˉ leh maˇ k'awꞈ taˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma pa ve le. Maˇ heˆ ve Hkriꞈ yaˇ, nyi ma pa ve awˬ pawˉ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve oˇ hk'e le ve cawˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve awˬ ehˉ 10 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Deˍmaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ miˬguiˬ aꞈ k'awꞈ haꞈ k'ai-oˬ k'oˆ ve. Deˍmaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh Pawˇluꞈ hk'aˇ suh kanˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ pa haˉ mawˬ awˬ ceuˬ hpfuhˇ laˇ ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ ceuˬ chi ve chi baˬ leh miˬguiˬ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve, miˬguiˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai meh Deˍmaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi hk'e le ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˉ k'oˆ ve, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ mawˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve a chi hpehˇ tehꞈ hpehꞈ ve, a shu awˬ to ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˇ caˇ te ve chi hk'e le ve le. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nawˬ taˇ haˆ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh maˍ laˇ k'o taˇ ve loˍ ve k'oˆ meh hpu a ceh tiˉ k'oˆ ve le k'oˆ ve, 10 pun teˇ pun k'oˆ ve hpu maˇ heˆ vaˬ, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ pehˇ jaˇ k'oˆ ve te tuˬ ve yoˬ pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu teˇ maˬ te g'a laˇ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve pa haˉ maˇ heˆ. Nawˬ hpu teˇ maˬ, hpu teˇ ceuˬ awˬ hk'aw nawˬ hteˇ leh G'uiˬsha 10 pun teˇ pun nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ hk'awꞈ piˇ g'a ve k'oˆ laˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ teˇ g'uiˬ chi nawˬ piˇ g'a ve maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi haˍ ve. Chi pa taw leh, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw shu maˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha taˇ piˇ g'a ve k'oˆ laˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chi, nyi ma awˬ hk'aw pa haˉ maˇ cawˬ. Tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Po htoˇ mawꞈ k'aw liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ k'awꞈ k'oˆ caˇ neˇ naˍ k'oˆ gui hk'e hpehꞈ la yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve k'oˆ laˇ k'o, k'awꞈ jawˆ k'awꞈ hkaˆ jawˆ k'awꞈ hkaˆ jawˆ leh mvuhˇ awˬ hawˉ heh beuˬ ve awˬ baꞈ lehˉ ceh le. Awˬ k'oˆ nawˉ lehˬ nawˉ lehˬ ve ceh G'uiˬsha keu. Cawˇ maˇ cawˇ k'awꞈ laꞈ pehˇ pehˇ meuˇ ve hpu taˇ shaw ve miˇ chaw laˬ kaꞈ a yiˇ kaꞈ maˇ te te teh ve le. Mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ ve, hk'e k'o bon k'awꞈ lawˬ leh a, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ, keu a ve hk'e le chi maˇ heˆ peꞈ k'oˆ piˇ a nyi, nyi ma sha laˇ maˇ sha vaˬ le. Oˇ chi pon ha pon naꞈ k'o, chi teˇ g'aˇ teˇ bon lawˬ hkawˇ daꞈ k'oˆ le, chi ma g'a ngaw k'ai k'o, lawˇ hpaˇ awˬ k'awꞈ g'euꞈ ve. G'uiˬsha haꞈ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ maˇ g'a ve, nyi ma teˇ hkuˇ ceh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ma kaꞈ taˇ g'a ve, awˬ yanˇ kaꞈ piˇ g'a taˇ g'a ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha loˍ ve hk'aˇ suh piˇ g'a taˇ g'a ve, a shu yawˇ ve kanˉ taˇ te maˇ k'oˆ mehˍ le te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ a, G'uiˬsha te, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha loˍ k'oˆ laˇ k'o piˇ g'a ve k'o, leh G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ve, taˇ g'a ve ceh mehˍ le. G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui ma awˬ to kaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve, G'uiˬsha loˍ k'oˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ kanˉ g'a te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ awˬ g'a caˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw a yeˇ yuˬ chehˇ ve, nyi ma yeˬ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'aw leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ce. Ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ le, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, a htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh laˇ. Taˇ muiˬ taˇ vaˇ caˇ kanˉ taˇ te caˇ yehˬ taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Te, awˬ leuˉ ponˬ ve leh G'uiˬsha leuˇ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma ve nyi ma beuˆ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ leuˆ yuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ nawˬ dawˇ law ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˇ paˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve venˇbaˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ. Nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ maˇ pawˍ k'ai kuiˬ ca maˇ g'a ve pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh yawˇ hui awˬ pon nawˬ gu teh taˍ ve kanˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve awˬ pon awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Ha k'aˉ leh nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yaꞈ nyi hk'a naˬ hk'a gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ ma hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve pa taw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ loˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˉ leh nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve, nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw uˉ peunˍ leh kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te